Es ist soweit mit denen, die seit 15 Jahren für grosse Zuschauer Massen und Benissimo sorgen, die unser Image steigern und die offenbar in keiner ausländischen Sendung so gerne antreten wie bei uns. Benissimo und Sie haben eine gemeinsame Vergangenheit. Benissimo und take that! Wir haben eine riesige Zeit. Wir sind uns immer im Moment, die sich in der Leyen für eine Seite auskennen. Die Zeit, zumindest Sie sind in der Leyen für die Leben. Das ist ein Sieg für die Werbung. I fought the fear and chased the pain A sigh is standing at the gates When Marlon Brando passed away Yeah, and look upon your face Advertising spaces Vor 14 Jahren der Schock. Take that, trennen Sie. Today, our last album. And from today, there's no more. Neun Jahre später kommt Stanks unter einer Teilvereinigung. Vier Take That sind wieder zusammen und haben bereits wieder einen gigantischen Erfolg. And with the light of the sky If you stay from my side And with the feel Und jetzt, jetzt sind es wieder zusammen und einer für einen allerersten Auftritt nach der Wiedervereinigung Machen Sie bei uns jetzt da. Welcome back. Take that. Standing on the edge of forever At the start of whatever Shouting love at the world Back then We were like cavemen But we met the moon and the stars Then we forgave them We will meet you Where the lights are The defenders Of the faith we are Where the thunder turns around And runs so hard We'll tear the ground away You know no one dies In these love-trowned eyes Through our love-trowned eyes We'll watch you sleep tonight Oh, no, no, no one understood We were holding back the flood Learning how to dance the rain We were holding back the flood They said we'd never dance again We're leaving None of us leaving Wash your mouth, son Or you'll find yourself floating home Here we come now On a dark star Seeing demons Not what we are Tiny minds and eager hands We'll try to strike But none will end today There's progress now Where there once was none Where there once was none Then everything came along Oh, no, no one understood We were holding back the flood Learning how to dance the rain There was more of them than us Now they'll never dance again Although no one understood There was more of them than us Learning how to dance the rain We were holding back the flood They said we'd never dance again We will meet you Where the lights are The defenders of the faith we are Where the thunder turns around They'll run so hard They'll run so hard We'll tear the ground away Yeah Oh, no one understood There was more of them than us Learning how to dance the rain There was more of them than us Now they'll never dance again And now they'll never dance again Oh, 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 oh Hallo, alle. Hallo. Hallo. Sie sehen genau das gleiche als die letzte Woche. 14 Jahre alt sind Sie hier. 14 Jahre alt sind Sie hier. Sie erinnern Sie etwas über die Zeit? Es ist einfach nach der Second World War, dass du hier für den ersten Mal hier bist. Ich würde gerne sagen, ja, aber ich bin in Rehab twice. Du verlierst viele Dinge. Ich habe meine Haare verloren. Ja, ich wollte nichts sagen. Okay. Du warst auch hier für den ersten Mal? Die vierte Zeit, sogar? Du erinnerst etwas? Ja, ich erinnere mich ein paar Mal auf der Show. Ja? Ja. Ich erinnere mich, es ist ein sehr populärer Show. Ja, ja. Still. Sie sagten, du solltest dich nervös, bevor du gehst auf der Show. Ja. Und sie sagten, ich muss mich nervös, bevor ich mit dir bin. Nein, nicht wirklich. Wir sind gut, wir werden nicht gut. Ich erinnere mich, ich bin jünger, mehr Agile, weniger gray hair. Genau. Wir erinneren uns das erste Mal nach 14 Jahren. Wir sind ein bisschen älter. Es ist nicht schlecht, ein bisschen älter, ist es? Beautiful. Beautiful. Er ist auf meine Seite. Ja. Mark, du bist ein guter Typ. Also, er mag es nur sein zu sein. Beautiful. Und die von uns auch. Okay. So, wir wünschen. A huge success. Thank you very much. Why are you always coming to us? I mean, Switzerland is such a small country, we ask you, would you come? And you always say, yes, we're surprised every time. Why do you come to us? Switzerland has the easiest women. Ah. Ah. Aren't you here with your wife? Oh, yes. Also, yeah. May I just say, we've been asked a few times today, you know, why do we like coming here? And everybody's kind of said, I don't know, we feel very safe here. Ah, okay. Sie fühlen sich sicher. Okay. Well, I wouldn't hit anyone. I'm really, I'm so, I'm tough. So, that's, yeah. Okay. So, it was nice to have you here. Thank you very much. And we'll see you forward for the next time, of course. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you. Have a nice trip home. Thanks. Hey. Yeah. Bye.